Malawi, Camera. Mama, good morning. Guys, last night, usiku wa tao, tunali ndi interview ya Alfred Gangata ndi Brian Banda. Imene ndithu, anthu ena taonera, anthu ena sitinaonera. Kumabe, tumangofati ngomenya masamale, kuti makamaka interview inali panchi. Yes, panali mafunso ndithu pena pachapo, ina ndi ena, amene, ndiye kuti mukuti Alfred Gangata, aliso ndi ndege, pero munanga ndi bochiri yekaro. Anyway, kani zonse zili mkatimu. Just be there. Yes, tinto ena ili modzi, tuwana kuti, anthu ma business akuphula iti, Anyway, nkhani ya kumangidwa ya certificate icho, kuti certificate ya fake, anthu munthu akamulembera. Zonse wayankha, nde tingodekha pompo, tizionera. Sure. Okay. Mumapanga chani, bambo Alfred Gangata, business yanu matani? Ngasi pano, mwandira ngati vice president wa DPP. Yes. Simandira ngati mkwa business. Yeah. Ndikuona ngati sizoyenera kuti mangati schools business yanga. Okay. Yes. Ngaji sisi? Saji sisi, kumuna ngasi, baja tulimba na dani. Nthawi zina biza mpaka amba kupanga attack ma business yako muntu. Kuti muli pankhondo? Tili pankhondo. Okay. Ndito. Iti. Imene kuyo naye mwendene wano. Achabu. So munadza unetsa mphamvu zanu ku convention ya DPP. Yeah. Chifukwa chani munafuna kuyimira ngati vice president wa chipani cha DPP? Ndikuyankhe motere. Brian, pano pa mphamvu zili mwa Anyamata. Okay. And Anyamata ndi amene ali ndikuthekera kusitha zinthu mu Malawi, komanso one Malawi pa dziko lapansi. Pena paliponse revolution ikamachitika imayenda Anyamata. Ndiye inu ngati mukumbukira mbuyomo ndinadzapisanso mpando national director kuti ili Congo. Okay. Koma ndifanira kuti zina zimene zinapanga nkhameneyo sindikwane sizinandipatse mwayi kuti ndi wine mpando menewo kapena kuti akutsa walizadzi. Yeah. Koma ndinayamba ngakala kufunisisa kuti ndipanga participate frontline politics. Okay. Yeah. Ndiye why vice president? Ndinaona kuti ndi mpando umene ndingakwanitse kupanga command. Okay. Umene ndingathandizire kuti ndisinthire zinthu mu Malawi. Komanso kuti ndimene Anyamata anzanga mu Malawi. Amene amafuna panga ndale koma maso oyambira. Kwaonesa Anyamata anzanga ndizotheka ndikhoza kupanga. Ndi chifukwa chake ndinaona kuti Anyamata amene amafuna koma kulephera kuti apange. Ine ndikhala yamba ngati yankho yawo komanso ngati njira yoti adziona kuti koma ngati Gangata wapanga zinthu izi nafenso tapanga. Chisisi chanu chowinira chinali chon because that I was there ku convention. It was a very tough competition. Koma muna abwera right from the beginning. Yes. Muna nena kuti ndabwera kudzawina chinthu kuchi. Confidence imene ikena chokera kuti. Ine ndabwera choncho. Oh. Yeah, ndabwera choncho. Wamakani? Osati makani. Koma no wopanga zinthu zitheke. Okay. Ndimafuna zitheke. Ndimapanga chinthu simanga chimwesera yayi. Ndiyagwira chinthu chipanga ndimanga onse. Zanga zonse. Ndimachika chinthu chimenecho. Ndifake ndinali mpunipa mtima kunena kuti ndabwera kudzawina ndipo ndiwina. Mumapikisana ndi anzanu? Yeah. Amphamvu zonso. Inokhala Anyamata wachichepere. Ndi kuchenjera pakamwa ndi chani? Mwana nokha kuti ndimapikisana ndi anzanga amphamvu komanso amphamvu zawo. Komanso akulukoso kwa ine. Yes. Kusiku masozaka. Dr. Gadama. Yeah. Brian, ulenga Bible muno. Manali David amene anakonesa giant Goliath. Amene anaononga mtundu wake umene koko anthu adali pia kuti amugetsera kuti koma anakonesa ndika mwana ngangombo kusamunda
udzidzira kwa David anausa Goliath. So chipambano chimenekera kuti mwana ya komano chipambanocho mulungu sanakhalisa kwambiri kwa ana ndeni madziwa ine kuti msinkhu ukamena zaka ukula singampangitse mnthu kuti akuze chino ayi iwo wa Gadama ndi member wa chipani chanu komanso ali ku Central Region kuno mutabwerera mukhalaba no tukhabwino kwambiri ndi mkhabwino tunacheza anasema mkhabwino tumeyapana mbwino tukonfuza chipani mukira mmoja akuja ni support ngati vice president wa banga support mtu misonkhano mujira limodzi akumabwera ku misonkhano yawo sometimes samatobwera sometimes samatobwera okay mukupanga misonkhano ya mphamvu ikulu akukulandirani bwanji anthu mukaenda ku Central Region ndifunsa funso limene deliberately chifukwa all along mpaka nthawi ya bingu kuno DPP anthu samayiwerengera and for the first time mukumakhala ni misonkhano thousands and thousands of people correct ndiye kuti anthu DPP ayilandira kuchigawo chapakati sikuti kuno kuti DPP kunalibe DPP nalipo kumutsogoleri limene wakhalapo nthawi imeneyo okay chisenja bingu suna tsogolero londo kapena tsogolero inera nthawi imeneyo so to say this kumano ineyo ndinana kuti vuto lenileni unalitsogoleriwa komanso inuyo blind mungu mumbukira nthawi ya bingu DPP ngati nabina kwambiri na MP wa Central Region so sizingangu take from nowhere kuti ma DPP chata pa Central Region so ne chilipo ni chimene DPP masters ya DPP aliso bwino koma no tsogolo nthawi imene ndimene kunali vuto ndi why are you commanding such crowds blind Salima for example big rally tidapita nanonso ku Lilongwe kuno malwangapo big rallies chikoka chimene mwachitenga kuti kwa mitoze mulungu kuti singazenga kumkhanzero ndekha kapena munthu wodziwa zinthu yayi koma choya mitoze mulungu kuti akupatsa chisomo chimene chimapangitsa anthu kuti adzimva kuti akangofunda za Gangata kumsonkhano komanso anthu osakuonetsa kuti atopa ndi boma limene lili pano kamba kuti anthu achana including Central Region otopa wali ku Central Region yes nafunsa kuti anthu samati kuno ndi ku chimake kwa MCP musaiwali kuna kuti ineto ndineso mchewa inuyo wakudetsa okay mchewa ndi mwene wakudetsa amene kuti apatutsa miyawo naneso nazichoka mudameta ine ndameta mudameta okay ndi ndikudziwa kuti mchewa ngofuna chayi muri kule kunziwa bwino kwa basi okay ndi ndikudziwa kuti mchewa MCP ututsa kule wabo inunso muri kuswana ndikudoza kusitsana ndizo kusitsana ndi ajewa amene amafuna amayankha MCP ndacho musa amene akudidziwa soyi okay so ajawa chamadzo kuti ife ngakhalidwe MCP komanso kuti DPP pamabweso mchewa nzatu okay aniso ayo nyamata okay so I wanted you to answer the other part of my question kunena kuti you're commanding crowds mu stronghold ya MCP yes anthu asithathabwa what is happening anthu akuzindikira kuti tsopano DPP ana idosa mboma kamba kokuti adaona mawanga nkhanga kuti ankhwali can you say that again adaona mawanga nkhanga kusiya nkhwali kuti ankhwali munthu akugwira nkhwali bwino ukupita nyumba ufoje sima ona mawanga nkhanga apo kuita nkhwali japasi kuthamanga upeza kuti ndi mawanga nkhanga nkhwali ndi nkhanga ndi chani mu mwambi umene DPP nkhwali DPP nkhwali DPP nkhwali MCP mawanga nkhanga ndi anthu adasiya nkhwali anasiya nkhwali ndikupita kuona mawanga nkhanga chifanira kuti ana awauza unataka kupatsa fertilizer 4000 mkali manifesto yao MCP komanso anawuza anthu adzali machine kwa milioni zimene plans zinateke panopa uthakuona kuti moyo wanthu mumalawi Brian zinthu zikuenda bwino ndi uthakumanga kumpera time ya DPP zinthu zinalili
DPP fertilizer analipa 17,000 chakuti, mafuta agalimoto analipa 600,000 chakuti, forex nini umagula muntu 800 kwacha. Okay? Panopa muone pa black market dollar mwe mpeza matengo 4,000 or 5,000 kubanki 1,800 or 1,800 kwacha. Kuti mugule fuel nini from 600 kwacha. Panopa fuel plan alipa 2,700 chakuti. Ndi mtakuona nena kuti chifuna nkanena kuti 1 kulibusa timvora amene pira mkhalika simbusa. So mutakuona nkhwalija ngakhenera ing'ono koma mkhona thoja sima. Anthu ona mkhanga nchechikulu. Kungoona muchemo kakuti I think tenga yo yankhangayo. Anataka yankhwali kwatenga nayo. Tenga yankhanga. So kubwera kwa anthu mu misonkhano yanu. Yes. Ndi chizindikiro kuti anthu anata yankhwali for lack of a better word. Yes, anthu anata yankhwali. Ndi afuna nkhwaliyo ibwerereso mboma. Anthu akusasa yankhwali. DPP ikhoza kubwerera mboma. Blind fund kuzi leo tendijani. Blind DPP ibwerereso mboma. Ndokuza ineyo. You keep on saying that. And yes. Mu misonkhano yanu. Yes. Mu kuti cheketedi. Ndibona malumbira. Kulumbira kwa basi. Ndibwerereso mboma. Maponda pati. No kuponda pati koma no ine ndi background. Central General Blind ndikudziwa pena pali konse. Ndikudziwa mafumu amene Central General Blind. Kwa pano badziwa mafumu Central General. Ndithoja sima. Ndichewa nzawo. Blind mulungu mulungu ndinanza ngambiri wankulu enyamata. Ndikudziwa atu blind from Dedza akafika mpaka uko. Kasungu konse kuti. So I know Central Region. Koma so samina ndachiwawo akwemsi. Yes. So ndikamati boma lipita ine ndikwangu as DPP Central Region. Many federal grants from the DPP Central Region. MCB is even chances. Even the chances? I know. Modi you come September 16. A president yanu apita Mutharika atenga boma 100%. Mwamangidwa kawiri tsopano. Yes. Nkhani za MRA. Nkhani za certificate. Chuchitika chake. Ndi. Inu mkampulu. Ise mkampulu. Koma anthu akundiwopa MCB. Panopa ineyo ndithumadzinena kuti I'm the giant of Central Region. You are the giant of Central The Region. giant of Central Region. Akundiwopa. Chizindikiro I'm the giant of Central Region. Ndifa kuti mara. Zogwirizana bwanji ndi funso limene ndafunsa. Nanga simu ana ndemanga kawiri. Yeah. Ine mlayi muno sima ndizoyire kwanza kalikale. Chifani kyosa sanka ndimanga akandimanga bani mfundo panga ndani. Ndi muona akandimanga ndi angode manga nsonkhano. Ndemanga nsonkhano ku 36 anandimanga. Ndacho kumene kuja ndemanga nsonkhano kutandire. Pisha kwambiri. Ndacho kumene kuja kusalima ndatsana mimba nsonkhano mimi. Ada? Atsana mimba. Samembekezera yayi. Atse kula mimba na? MCP. Atse kula mimba. Osalima sewera. Wakusalima? Nanga samba mimi kujinda kwawo. Na a funny thing blind utakuona kuti if ntemena kuza nsonkhano watu. MCP na usana bila soko mwenso ku salima kama soko kwa DC. Kulafuna panga nsonkhano. It took me away. Panga panga nsonkhano. And I was mapanga MCP amakapanga amakapito kapanga amapita ukatenga anthu amasabona zawo. Udzalisema panga feso kano baje. Ndi njinga zakapalansa jani kuti asonkeso kwa watu. Sane belezeri plan kuti tokhala zija kusalima kwa pamoja. Anthu akusalima akukuza ndi kuti chani? Anthu akusalima atuze tsawo ndi wana kuti ayande kwa DPP. Kuti beso zona dzivutira mphwango ndi makamangira kale kuti bakhapa khala mphwango pa DPP amvutira mphwango anthu anetsa kuti sakupangaso ndo no amvutira DPP. Ndi mutakuona kuti msonkhano mene utatsawa mimba ndi mene kusalima nyeso kachikena. Imakhanisa kuti ndiya kuti mu certificate ya form 4 Ndikupa choncho. Ndikupa choncho. funso la kuti certificate yomwe nayo Certificate ndinayo. ndi nkhani mlandu wake ngoti yani. Sindingayankhe fusime pakali pano fankhale mu court. Ndi nkhani uyende kukhotha pakali pano ndi ndilole fusime sali yankhe mu session. Ndizandifusa after nkhani yakata ku court. Akuti inuyo mukuganiziridwa kuti mudamtenga munthu wina kuti akulemberere mayeso a form 4. Yes. Akutero iwo. Akutero. Akutero. Nanga blani ana ndimanga na iwo abuma apolisi.
Ndi singakhale court. So my question is, certificate ya form 4 ulinayo? Ndinayo. Munalembera kuti? Brian, khali court singayankhe. Munalembera kuti? Ma details ayikapompa cha polisiwo komanso aboma. Ndeni muri kuthekena ngati wakhani. Kuchira umeneko. Ndikuzipeza zimene zozo nokha. Certificate ya form 4 munalembera kuti? Brian, ndinena kuti yeah. Inu yanu wakhani ndi kuthekera. Komanso akuti the access to information. Komanso onjezera anapanga iwaja aboma kunena kuti agangata amangamula ntuma ndi zimene pali ponse mutha kucheka inuyo mulanduwo uli mkhoti sindingayankhe kuti nkhani ibuke mumakafunsira chiro ndi certificate chile chikanja ine Brian chibabwire ni mumanga sina control alliance sina control alliance simunafunsira chiro pena pali ponse kulibe ayi ndo sina chiro chambiri ni sina control pali ponse ndipo kuli mangana ngana ya chiro ndiye chuma chimene chipezwa business more business. Yes. Okay. No, for so long kuti ya MSc ibuke. Munakaigwiritsa chiro pena pake ujani certificate chile chikanja. Fanda na atsaona ne mimba. Fayile misonkhano kwanga apa kundiopa. Brian mtu akampa mphamvu nthawi zonse. Amafuna azipezere tizinthu azikumitsa. Koma udambona Brian mkango unayamboche ukamo agala kama kwambuyo. So muganiza kuti kumangidwa kwanu is politically motivated. Yes. Is that what you're telling me? Yes. Yes. Akundimanga ifana waso sentende kasentende ba. Muwaso witentendere? Brian bweso nala kuti mkango kamadutsa agalama kuwosa masewe. Agalama kwa kondi. Kumkango somesha kumango pekso ko. So zimenezi zakufoketsani zakubwezeretsani mbuyo zakupatsani mantha kapena mupita be chitsoko. Ndipasa na example Brian. Ara ndimanga ndimwango yamba kandimanga nawo walo malaye. Ndinamanga sonkhano opsa kutandi. Ndipo mnali kumbo. Unaenda bwanso uchijika njani. Ana ndibasa ngoma nthani njani ochepa. Unalubwezi chabe. Zingati mkazi ngapena mamuna ndi mkazi akachibwezi. Ndi nthawi zimene zina makolo amamuna amene muna makolo mkazi. Samufuna either mamkazi kapena samufuna mamuna. Amathoza kuthamangitsa mkazi kumpapula. Kwa chimene machitika. Wezo wabeka mimba ataya kwatikana. So iwaja andipangitsa ine tsopano mangomera abasa mamuti nena kadzu mwata na kadzu mukodzula ndani iwo MCB oko nkhani ga MCB yetu mwakadzula ndipo ndonetsetsa ndithu zero zanga zonse mphamvu zanga zonse china chili chonse kuti paboma ndapita ine plan simo za nkhondo ine nimeona ngati kuti you are now intimidated no way kuti ine ndine wandende ndi ndani ngasi kuli nkhani za kwemara andipezo lakwa kuli nkhani za form 4 andipezo lakwa andipezo lakwa okay sandipezo lakwa andipezo mphamvu zonda khadzulire nena khadzwani mwakadzula osali masene chichitika chani bilizo banga grandchildren mimi kugrefera kuzo grandchildren yori ngachi pachete pamene tikumaliza nkhani za izi zomangidwa kuyimara akuti mudakatenga kaya mambo abodza kuti mulandire business iyi akuti unakada kulemberani mayeso zonsezi zongobwera there is no iota of truth. Brian wouldn't come in court. Single government. Chabwino. Kuma bakakhala ndi kuita dzika. Kusefa chimaya muno. Ini simusamuka. Ndipanga ndi mbetsolanga kuli muno kusunga ndi moyo komanso amala kusunga ndi moyo. Ndi unalensa ndi mkono ndi mangai. Apatse kulani. Alisa mino? Oyera mkono ndi mangai ne. Okay. Mungu apatse kulani. Utaza unisha. Ulemerero wanga. Ukubwera ulemerero osala masala. Kutsokolo kubwera ulemerero wanga osala masala ulemerero. Utumene wa Gangata. Ulemerero mene wazo ndi Mulungu. Mulungu wakukonzerani ulemerero. Ulemerero wabasi. Chifukwa Brian. Haizo simposana kwa kugira mpanga chipongwe. Mungu amapanga promote. Amagazi mtu mpanga chipongwe. Kwa maana usampanga chipongwe yani. Ile ntumba ndi na Brian. Ngati Africa Gangata. Kwa Mulungu yaweza kumutsani. Ndoko itsani ine ndi undu wani masonga. Mfano nena kuti ine mpula ndo Mulungu adananga mambo katsawe mene. Wina aliyensa mene wayira mu mkono. Kundi mangitsaile. Mulungu akusindi moyo kunaza kuti wanga. Mutamangidwa
makamaka ulendo wachuli munakhala kundende nthawi yaitali. Yes. Munakhala bwanji? Can you share with our viewers anthu amadankhawa makamaka otsatira chipani cha DPP ndipo Gangata watu kumeneko ni moyo palibe anakutsina-tsinani? Kutsina kwayi. Kutsina-tsinayi? Ayi, kumano kundende ndi kundende. Okay. Kundende sobo no plan. Kundende ndi maoiba. Ukuthi nthawi zina Mulungu amalola kuti zinthu zichitika zifukwa. Kumangidwa kuja mukamfuna tione kuti pali mavuto ngati amene wawa amasero tikaone kuti masero mmakhala zodani. Tikaone kuti anthu amene amakhala masero aja amatani kuti akhala mwa anthu wanji. Ndeti makaphunziranso ndikuona kuti anthu ifira dzulo bomba la DPP tidzachitenji kuti anthu ndende aja adzathandizira. Ndiye nadzaonano makamaka ulendo umene munakhala, because I think it was an extended one. Litsipa lija dali kuti kufuna kugona pofewa. Lidali litsipa lito? Ayi, ndadwa ndito. Aya, muona ali msuti poli however watu. Odwala moyo. Brian, kudwala tu pala anthu ena amaweza kuti muzina angogwa. Timakisina mpano. Mabibi zambizi machitika. Ndi tawi zimakhala environment imene munthu wafika. Okay. Unaliko muno bwino, unaweza munthu afika msero, sunabikeze kuti afika msero. Mwina ukira pena, mwina atabwesera kuja waja. So palibe amene anakutsina-tsinani? Ayi, siningana ali wanani tsina kwa mkhani nani ndonena kuti ndaoneneo amene uche kuzinthu. Kuti polisi ndipo polisi bwana kuzusika. Apolisi wala? Apolisi akuzuzika kose masema. Umaona polisi mawakwenda mauda usiku. Amene yu msamutsi. Amene yu apita kuti. Nani? Ndinadwala uli mtochipata. Kuenda mauda azira polisi anasema chipata. Usiku. Kumati kwada mwene ndifuma sana. Munthu moyo munthu. Ukambe akanene kuti ambe funa sana. Munthu adwasa. Ndinakhala mene kuja ndi kuva litsipa mwene ngombe. Wasa ndisochipata. Angafuna nani? Nife. Ini mafuna piro chipata. Mafuna chipata. Ndama kuletsana kuti musala. Asa piro chipata mene. Fandife. Ndiye ndinkanena kuti kumene wo plan ayi zinthu sizili bwino. Apolisi akuvutika, apolisi akuchita mamantha. Society simzali. Komano ine ndifanena kuti asidandaule wapesa tayo mhalika pa system pano abwera mapa. Mavuto onse atha. Mavuto onse amene amwana apolisi atha sibese kaso. From professor from mhalika. Boma la apita muthalika likhoza kusamala bwino apolisi kuposa boma laja bwera. Oh yes. Brian ngati pani polisi mene anthu masanga ngati kwambira ya bingu. Pita mhalika. Apolisi masanga wani. Osati muzwa na basi. Takaliza plan zanzarali amanga commissioner wa police debate. Wewe wazeni paint kumanga na police commissioner. I serious. My mom. Nice. This is what so, ofuna mimi ni professor ngoro bwera. Ati nsiro na ali yensa grade should have ngabatsiwira. Usangana tu. So oba benti simunandu Brian, the whole commissioner of police. Ngana ngumida ndabana ku kazi na watu wachi. bwezani ngati munatenga. Bweza ngati munatenga. Koma mpaka msero commissioner. Commissioner of police. No. Hizi kasi sasa Malawi. Basi muzina zoma sawera nazo. Ndipo zimezika serious. I don't know what boma watu maka kamera za watu wachi. I don't understand. So zimene zo professor Simon Kaliga azikoza ba 16 bana. Sika lero basamuna kuti ngati 4 months yolimba. Yolimba 4 months. 4 months yolimba kuti bwana bwera baba. Katswiri komanso IMCB akumanena kuti boma ndilo mwe. Ndini ngazi sense zimenezo. Unaona unazinga kumkhu. Kuda? Kho unazinga kumkhu. Kuzinga nazinga kumkhu. Ukakhale mkhojo izinga. Imakhalu mkhojo cha cross. Mulu potolopo. Magaza kutuluka chuchu. Khuma ngaye. Imatha ukanda. So amene aja wako ina zimagazi na kwangazo. Atha. Adiwe mulu? Ya, MCB kudi MCB. Kana ali mwana ngandira matenga aje. Kumaso ali ngandira musa zulu kutama ngaso. Akalenga ndama zoda? Akalenga ndama chibona bwana. Tamanga. Ndama zindibano. Ndama utengo. Akabandama mboma mwaiko bwana. Tamanga so sisinga. Kuma zona na kuti adzinga baba mwana mweli. Adzinga baba mwana mweli. Ali sama toka manga tukambira. But on the day boma sanga ba defend blind, I'm telling you.
What gives you that confidence? I see that confidence many times I am speaking with you. Yes. Are you sure MCP palibe chani? Yes, that. Blind background. Usana usiku. Mukona chito convention kuja. Sina goli mangu vina vipi. Ndendo kudziwa chino chichitika. Blind MCC ina boma. DBB kubwere ndi professor. Tichite break pang'ono. Tibwera so ndini posachedwa. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi the Honorable Alfred Gangata amene ndi Vice President wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chapakati. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi Rainbow Pence timva uthenga wawo ndipo tibwereranso with my conversation tonight with the Honorable Alfred Gangata. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the wall. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ngati mungo tipeza kumene tili gawo la chiwiri komanso lomaliza la program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Madzulo ano pano pa kanema wa Times ndi the Honorable Alfred Gangata amene wa running mate. No, kuti kuganiza makhala kusiyana-siyana. Okay. Anthu atumaganiza kuti mwina Gangata kupanga zifunafuna akhala running mate wa bwana. Koma I want to assure the nation komanso Simukhumbira, simukufuna. Zimenezo plan sindingayankhe. Koma ndifuna Maria? Sindingayankhe. No muyankha. Mundurole. Kusoli muyankha. Kusoli lakuti. Kuti inuyo mmakhumbira ndipo you are canvassing anthu kuti akuoneni. Ndikugwira ntchito Yes. imene ineyo ndinawinira convention ngati vice president wa Central Region. Okay. Ndipo ntchito imeneyo ndimene ndikugwira mtima ngawo. Misonkhano muchita ikuluikulu. Kukonza. Sikufuna kwaonetsa muthalika kuti ndilipo ine Mnyamata komanso ndikhoza kubweretsa mavuto. No, blind ndikumbukira ma conversation ndi bwana ndinena kuti pa Central Region pa Central Region. Yeah. Pali mavuto ndipo chipali chinafa. Ndinawongeza bwana kunena kuti bwana msanda uwe ineyo chimene ndawinira convention as a vice president Central Region ndikonetsa chipali Central Region ndidzutse. Ndi mmene maoni lamu ndicho ndayigwira ndi mtima ngawo. So simukuchita zimenezi kuti mutamike. Yeah, kuti apita muthalika akuoneni ku page house kumangochi. Ndikufuna kuti bwana awine. Chitanga yonse ndipanga ine njo ndipo face atale muthalika. Pa 16 pano awine ndi president. Atakusankhani u running mate. Mune ndo yakho plan. Yes. Chinacho isimakhanikhawo. Ndiye munthu ayenelera komanso nthu chabwino chimo chokwa Mulungu. Ngati Mulungu anakonza khala vice president wa dziko lino lamala izakhala munthu wa Mulungu. Ngati Mulungu anapanga sinzakhala vice president wa dziko lamala sinzakhala. Sindingakamize chinthu pamene ufuna chinthu nisani nthawi yanga. Ndiye nthawi ya Mulungu ndi nthawi bwino kwambiri. Mwina fusa kuna nkhayo chona kuti tidikire Mulungu kulazira kusacha. Koma chosipireni sindubanga kufunana. So Mulungu atakupatsani mutalandira. That's my question. As far as ngaziro kwa Mulungu izalandira. Okay. Koma sindukira ntchito kuti ndipange zolani. Okay. Simugwira ntchito kuti muoneke yayi. Koma ngaziro kwa Mulungu izalandira. Ngati changa chocho kwa Mulungu ndi mnthawi yake izalandira. Koma sindubanga msakanize kuti ndikhala ndi mtima. Okay. Ubale wanu ndi apita muthalika. Ndi wota. How often do you speak to him? Brian Jamba uzindikira kuti apita muthalika ndi president wa chipani cha TPP komanso ndi former president wa dziko lino. Amene sakukhala so pa 16 September komanso ndi president wa dziko lino. You keep on saying that. Of course. Brian Peter muthalika awina. Brian anthu apanga mwantundu wanji but Peter muthalika awina. Ine ndikudziwa ndi background. Okay. Peter muthalika awina. Ndendo yake fuso lako modern. Ndi president wopuma komanso president wa chipani komanso ndamene akukhala president wa dziko lino. Ndi mankhwana ngati president wanga komanso ngati former head of state. Okay. Komanso ngati amene akubwera so president. Okay. Ndi mene akhani malire. Muli malire? Ndi malire ngati president. Okay. Not usafuna bwana. Wayambira phone, bwana ukutulibira phone tele yonse. Ndo masuka bwana. Okay. You can call me anytime, Lord.
Koma muli malire. Ndili malire. Okay. Ndimayambira foni bwana ndikamanga foni bwana konzati. Okay. Kuti bwana ndipanga manthu wanje. Okay. Ndatse upangiri kuti izo zimanga modere. Sindikapanga itu blind bwana sauti. Olozoti tukumana pano audziwa. Ndinauza. Okay. Kuti bwana at times andifusa kuti mpanga interview. Can I go ahead? Okay. So maybe yes, go ahead. Mukhala bwanji ku Central Region kuno ndamva kuti kuli dzikwanje mutibulana kukwirana nkhwiko. Masankho ayenda bwino kuno? Blind masankho ayenda bwino basi. Zomenya nazo mwina adzigamba kumene kwawo. Kwawo Kumene kwamenya nako. Ino kusimumenyana kuno? Yeah, kuti bisimumenyana. Okay. Ndipo DP nchima cha mtendere, chivani la chitokoko, chivani nchima chima libikitsa. Chitetezo. Ndiye ife zomenya naye. Koma enda ndama kuti zomenya naye. Koma nkakuza masankho wa 2025 amene abwera pa 16 September plan. Zomenya. Chifati kumamva kuno kuti kula Nyamata dzikwanje chiyani ife okhala ku outside the Central Region. Tumakhaninga hawo koma kumene ku zitha bwino kumene ku. Brian zimenezo ankalimana. Mene. Okay. Inesa vice president. So nkamene nkanadzana. I don't think so zikachike story. Inoso mlina wanu Nyamata. Tilibe koma no achitetezo. No, tilibe koma no ikuzesina banga fenezo. Don't believe kuti tinga makhaida anthu ankhondo. Ife makudalira muno muthakone msokonanga Brian ndimalika mamu ndimalika mamu. Coming back to the rallies. Yes. Ndi misonkhano imene kuneko kuti ndi ya ndalama. Stage yake ya pambu, ma speaker. Misonkhano ndi tuwa pambu. And these things they cost a lot of money. Yes. Muzitenga kuti la Brian pali anthu akufuna kwabwino ambiri. Komanso panja DP zimene chikulu kwambiri. Chimene Mariam Bingu, Professor Bingu Mthalika anasiya mbiri ya Chipanichi. Komanso ndikonanso apresident athu pakati pa ndi mtsogoleri Khayo amene anthu anachikhulupiriro amene anthu ambiri akufunikisa kuti Mthalika abwere studio. So ndinoyesha ambiri mbiri anakuthandiza. azibani zinanso akuthandizani. Brian ambiri mbiri. IMCP so akuthandizani. Even IMCP au makuthandizani. kugula malo. Kuda? Kugula malo. Anthu ambakale kugula malo. Kugula malo kuti samange ya. Ndawo kugula malo ndiramandiza gangala ngeke misonkhano. Nangasine ngosi. You want to tell us on a national television? Of course, yes. Kuti otsalira chipani cha IMCP. Yes. Amapatsani ndalama zokatenga misonkhano. Kuti samange lwa mboma ka. Fakudzira ramanga. Ndakuopa. Akanga muchiko mafuta aka. Isazimanje ndabazi nzokumanga ndikudzwani. Dzikuopa tu. Ndese muzamanga? Simuzamanga? Iya, ini mangolandira dzamanga pali. Sina basa kuba. Isanjata. Mangolandira basi. Ngara ngondinanso asiye kuti basa ndalama zifadza dzamanga. Isanjata. Yes, dzamanga. So because ni mafunsa kuti kodi inu ndalama mwazitenga. Uya Brian akuti basa ndalama anthu ambiri mbiri. Amene chipane chipitiba kuchikonda, amene atopandula muleyo wachakwera, amene sakufuna so chakwera muona, sakufuna so MCP ata. Ndanthu kutenga ndalama zako pamene nisonkhana Gangata. Ndalama zako pamene nisonkhana Gangata. We don't want MCP anymore. Ndi mumwe mwe ndalama. Ndi munthu amene mumachita business. Malaika policies for example kuti ngati wagula zinthu ndalama zake sizidadzere ku bank. Kuti ndi amene amulanda. Komanso nduna tsopano azamalonda achita ban katundu wina kuti asamabwere mdziko muno. Ngati wa malonda I wanted to tap your understanding. Mukuzimvetsa bwanji zimene. Ndiyambe nkhani ya forex imene akunena kuti munthu akagula katundu aonetsetse kuti anuja ulipira through bank. Komanso aonetsetse kunena kuti akapacha umene kucha pa board aonetse TT kope. Umbono kuti bank ndimalipira ndi ndalamazo. Kumugula kucha. Ndi bank ndenawo apange verify kena kunthawi Blind, it depends. Zitha kugwetsa mbiri zimene malayo zimene sizikutha kugwa pansi kapena ithakwera. Zingotengera kuti aboma apanga anthu onse kapena apanga exempt anthu ena. Okay? Koma as far as I'm saying, iwo mpolisi yawo MCP ndikumbukira anadzabweretsa ngati sisosa ngasiya apangeyo apange land economy in MCP way. So I think it is that doing in MCP way zosithandiza. Blind. Akanakhala thanzera boma. Chimaka panga zvambirira nkonezesa kuti $dollars nomala alipo bank akapezeka kuti mapeza kuti bank kuti apite akapenga apply apenga voice yake amulipirire immediately bwera kusanga zimenezi koma ifuna kuti musa kuganiza kuti zoti nisima kuchita they are trying kuti mwendera mwa inthuchi tisangatsamalabe ndi mwa inthuchi tisangatsamalabe angoona ndongereza where's the friends akuti munthu alipire invoice yake through bank wa malonda do you have the friends malaka aletsa makadu sabana sungalipire munthu
even Facebook bene nini sungaguleka chinthu kunja sungaguleta nini using your card singateke ndakunena kuti munthu ukamafuna kugula ukamafuna kuoda kana China kapena South Africa udutsire ku bank forex bank kuti akungoyika burden pomwe ya Malawi each and every day over the social. So ichi chinchokesa chipitizo kwese kwa machines. Kwa mfano sasa usindike mina kuchita. Aungone msa president. Enda tuno kuti president magasa yani. Ukuti sanga tuganiza kuri chikini chani. I don't know. Ndibanga kani ya abanga prohibit means of trade. Sifuso ngene. Kuti zina samalowe matufipiki ufa muno mala blind. Ndikambe nkhani ya matufipiki mama. Tilibe quality ni makampani magazona zimenezo. Sibeka napanga pomaja choyambilira akanaendera makampani onse achiti Malawi akanapanga identify makampani muno Malawi angapanga matufipiki ni ndani. Kuli mitinga kuti naye kuti akanapanga fund either through NIFI kapena mabank kuna kulu kagwena machine wacha kucha. Sikuona koma unapanga ni sheda ntawulipirire machine yale acha kuchangu kwa sababu matufipiki. Kuna kama bani ma toothpick aje tikendi substitute explanation koma zazo kulibe bra jombo umene kwanga kozi jombo ndi nani sankula nyamata ma za mpanzi mobanga import kunja okay mobanga import njani forex chimela kuchisa kudziwa ufano ni bra anthu pomwe ufa kuzambia mala muno mwe fesi mobanga produce enough chimanga kamba kali fertilizer utungu wadula zisizidi bwino akalesa sofa urufa mabanga ndo Zambia mimi nataka ku Zambia Amerika ku Tanzania ai blani akuiwala ndina kuti chimanga muno Malawi chimene febanga ufa muno Malawi timagawana ndo panga zolezo kwa mwenye chimanga chimwe cha mwenye akupangira feed ya nkhuku chimanga chimwe cha Malawi akuja tugawana kwa mpaka muone kuti amene magolo chimanga cha mbili ndamwe nyumba opanga feed kuposa chimanga cha chadimaki muone kuti akuda bomba pompano parliament apanga namba zingati apanga locate namba zingati kuna kwa chimanga pa 60 billion do you know how many bucks 60 billion kwa chimanga. So boma lanu la DPP idzachita bwino kuposera zimene. Of course. Ndina makakali za kupitiliza mapolisi amene chifukwa chake ndingokukumbutsa player. That's why people protest after them haliga. Ana akulesa initiative yomanga matiko colleges. Mametsi munja. Ada haona mufuru awo. Uri patsafunika kuti zinatsi. Tizamba muno mabanga muno Malawi. Anataka kuzira kuchelera. Kupanga matifikiwo. Sabili mbili sitinga kumane ndino yo akangata. Osafunsa funso otsatira. Bada abuka nkhani dziko. Rabu tenu mudalanda filling station ya muntu. Kudzera ku mabwalo. I wanted to give you a minute or two. Blind for sababu ino. Ndifuna kuti nditakune yanga kumasinga yankezo. Okay. Finance. Kani ijangwe ngeleso court kwa bibi. Ndende mthamende mali mengeza makoti kwa mala. Okay. I don't like them haka zo court. Okay. I respect that position. Please. Okay. Yeah. Komandino muntu hoti mukoza mulanda jitu kudzera mu any kind of false pretense or crookedness. No, blind. Amene anangana fixation masherifi. Ibeli boma. Okay. Mwene weka jonjo. Okay. Kulifanya court ndiwe na case. If ngafuna chitalizo. So court ilina nkhani without going into specific details. Yes. Kwa amene mwina adangomva kuti Gangata uralanda filling station. Yes. What actually happened? You for using few words tingomvetsetsa. Blind kani mene yoyo. Ikubwera tayenelera. Okay. Menza forokoza. Okay. Chifukwa ndi mamva zambiri. Yes. And that's why I've raised it here. Ndiye chifukwa nkhani mandibweretsa ngati vice president wa DPP. Okay. Ndisaphatikizo vice president wa DPP. Okay. Ndi nkhani business yanga. Okay. Mwana bwera ngati mundu panga interview ngati Africa Gangata business. Ndikananga nkhani ngati Africa Gangata business. Okay. But in this case when ngati Africa Gangata wa Wanda. Okay. I'm the vice president. Yeah. What DPP? Okay. Central. Okay. The yanke zokhazo zimene muni fusira zomabwera kulunga the vice president wa DPP. Okay. Izandalezi what's ngati business nzakaka. Acha. I respect that position. Ngani ili ku court, but I wanted to raise it. No. Chifani kama nina kuda amena ajadala filling station. Akapena nkafuna kulanda filling station ya muntu. No. Pokwiriza ndiye na kumabwaloku. Andikani sozima kambidwa abele mpaka ba. Ine plan sima kuzambira nse kubwalo pali pamene magezana kubwalo ina aliyense I don't know that hapa kwa mtu ndibe even any connection bila liso kubwalo. Okay. Ina milano. Koma. Yankhanga ndona kuti sindingayankhule nkhani mene pakali pano chifukwa nkhani ikali bwalo ukoti. Okay. Chifukwa anthu mangapiro. Kaza chapapiro kumbenza khanizo yangu. Okay. Ndima bazambiri mongana na kumasinga. First of all, mazambiri. Kumasinga yanke pakali pano. Okay.
sindingakhala pano nthawi kubwera penzake. Pamene tikupita kumapeto kwa program yathu alipo achinyamata ambiri amene akutionera pano otsatira achipani cha DPP amene ali kuno muwawuzanji tili ndi masankho pa ine Brian 16 September ine ndiwayankhe motero ndizotheka ndi anyamata ana anyamata ndi anyamata opsa kwambiri mawu anyamata amakhalosita zinthu kulira kwa nyamata nthawi kumva mwachangu ndi makuluakulu ankatiuza kuti ife zakhatsogolera chaka cha mawa ena muzipita sukulu zakhatsogolera mawa maulija ndilero tumene tidzuka nyamata tisalolere kuti dziko lathu lidzonongeka ayi koma tidzuke tigwirane manja kuti dziko tilikonze tumodzi. What is wrong with Malawi today? Chabuda ndi chani ndi dziko Brian chimene chafuna chonena kuti atsogoleri onse amene mboma amakhala panda ndalama amakhala njala atsogoleri amene amapita kugoma ngandale ezambiri chimene wafuna kwambiri makobiri akabe misonkho yathu. That's why mboma mwe mbira chombilira amafanika ndalama zija amali kumasema mfuto safunaso komwe kula dzimva za adzimva kulira kwa Malawi ndi chifukwa chake zimene zozo tikuna mavuto pakati pa. So munthu amene akuyenera Brian ndikuwuza panopa akuyenera kukhala mtsogoleri ndipo mwana dziko lino kachike naso Professor Arthur Mutharika uzifika ndi chani Professor Arthur Mutharika Brian wakhala lawyer kunja wakhala mphunzitsi kunja Harvard University alibe nkwiru ndi ndalama alibe nkwiru ndi ndalama waona dziko lapansi akudziwa difference limene alibe nkwiru ndi ndalama wakhala president Brian Peter Mutharika palibe yesu akufuna mu Malawi ngati pali mtsogoleri amene ife atilamulire bwino amalawi ndi Peter Mutharika chifukwa palibe chimene akufuna mboma iye akufuna dziko aliphule pamoto palibe chimene akufuna mboma palibe chimene akufuna actually ngati ife tinkakamiza Brian kumpatsa mavuto athu zisi koma ndinuyo ndi ndana athu amene avutike Peter Mutharika ali mangoji Brian amangoenda basi kungoenda ta akutenga bedza akuiza somba akuphika akucha ya fresh ife sombe mweyo alibe problem sombe mweyo madikira bwebweyo ine basokola koma Peter Mutharika amangoza nyamana atenge somba nyanja akucha akuti ndino mmodzi mwa amalawi olemera kwambiri mdziko ndimacheza ndi wina wa DPP akuti mpaka muli ndi ndege adakwera ndege imene kupita ukaronga mpaka ku Nkhata Bay ku campaign. 2 questions I wanted to confirm. Ndalama muzitenga kuti number 1. Number 2, ndalama zogulira ndege if it is true kuti muli ndi ndege unazitenga kuti Brian ndege sina kwenda ndege na kwa 2018. So you want to confirm in this interview? Yes. Kuti muli ndi ndege. Na ndege ndinayo ndipaya kuti bacha kuhangala location number yake is 7 AGM 7Q 7Q AGM 7Q AGM. AGM means African Gangata Masters Group. Okay. Yes. So I can confirm ni ndege yuko 7 ndipaya kuti pa chileka paka muzitatu yapo munazitenga kuti ndalama zogulira ndege. Brian the passion ndingalole mtima amene ndakhanda kufuna ndanga ndakhala ndege ndipenda kusekhala ndege munkachita so the other part of my question is muli ndalama zambiri zandama sanke zandama sanke and muzitenga kuti zandama sanke kumaso msafuna muzitenga kuti mwakabomba ndi for business and business ndakufusa ni mapanga business chance munanenda ndana uli business funa kuyankha koma ndibwese ne kulonga ndi wandani okay so surprise ndani business okay koma legit business very legit business okay legit business munkachita sponsor mpira mudasira ikangana mali masters ujeni Masters Security Football Club Brian ineyo ndingamunga sponsor ya mpira team ya mpira komanso sedi mukhayo so sewale inaliso tinaso ndiligi kumwera imachida so Masters Security Service Southern Region Football League. Okay Brian izimene ndikapanga do sponsor chifuri jo kuna nyamata anzanga ukhanga kuti kakalabu kanu kanthu olemera kuti ufike kuti wadziwika kuti uli ndalama it's a tradition kuti you have to either own a football team kapena kuchita running mpira athomu mpinga njira amachita za mpira abushiri amachita za mpira paliso apostle kawinga amachita za mpira ndiye kuti udziwike malawi muno kuti uli ndalama you need to either own or run a football team simadama but I want to say this plan ndo ndingira mbuyo pang'ono
ineyo ndimanga line football team ndili zaka start. Okay. Komanso line Southern Region Football League ndihemwe ndimanga line Southern Football League. Yeah. Komanso football league. Self-mission. Timu yanga yamenyako CAF 2.6 years. Okay. You know CAF sema sewe. Okay? Ndiyo dura. Imafuna drama zambiri nditu. Kuri nyamuke pa ndenge timu kamenya kunchakucha. Ndakwanisa kuti timu yanga binsa CAF kabisa. Komanso kwandisira bo Brian anthu osatchulawa. Ine ndanthakula kwa ineyo ndanthandana zawo. Koma bwera mbuyo mwangawo. So that means ndamanga set president. Oh, ndamene ndambobe Ndera ngana kupanga. No so ndala. Koma ubo kupanga. Kuyamba zampira zwe. Ndomba zampira bwera mbuyo mwanga. Muna yamadi. Ndina yamadi. Okay. Atuma nalibo kumantha sanga zampira. Okay. Alo nalibo sanga zampira. Okay. Ndimudatsakwira bwalo ndimo. Kuti moyo mende mbanga chonje. Okay. Ukalemera umafuna. Initially Brian umafuna kuti at least okay, ni timu of thandiza nyamata. Kutula chinyamata. Okay. Okay? Koma nkhando na kuti ineyo zimnazima ngazo ndi mwana ndi nyamata. Ndende mufuna tukusanga baranzana. Okay. Koma nithokoza umbira kwa amene wawa kuti nchofuna kwambiri ayi nyamata kumatukula kudza masapira. Ndi munaduka? Ayi, Sinaduka. Ndi datha bwanji timu. Yetembiraso. Muyambiraso. Okay. Titathoka mbira na zonse madzulo ano. I want you to look at that camera. There are people watching us from Karonga tonight. Yes. Alipo yena kutonena kuli koma including kunsanje ngakhaliso kwa kunthembwe kuchireka. Mwauza chani. Alfred Gangata danda Brian Panda. Mawano maliza madzulo ano. The honorable VP. No same munonena amalawi ni matanzanga akwaku hawiyat kidai sapo kunena kuti titha kusintha dziko tinayisapo kuti mwina titafuna malawi kwatsopano monga pene adali zera akulaku amene akwamba kwa dziko koma taphunzira kumbira malawi amati alidene kulingoteta naye ndikukhulupirira taphunzira koma mowawo maso mapetera ndimafuna kupemphera kuti pa 16 September pano pamene akuluakulu andale ambiri akupanga misonkhano yawo yokopa amalawi achinyamata anzanga kuti tikavutireso atsogolerera ndimafuna kupemphera kuti tisakonzenso mistake tatiyeni tivotere DPP motsogozedwa ndipo pesa atawera mphanga ineyo ngati nyamata anzanga kwamene pali mundiona pano sina muthu amisala yayi koma ndikudziwa chimene kuchita kusapota boma la DPP bola ku DPP kusandizimanzi ine ndili kunjawanzana amene ndithandiza neno limodzi ndo musadandaule nso yayo achiona simundu ndionera pakali pa musadandaule kunena kuti kodi akachoka msibe mutani chawanza kuti pakudetsa kusapota alomwe ndanthu achikondi sali maladi anthu yayi koma anthu ena ndanthu ankhanza kwambiri so mango malizana amene musabata Malawi camera